Kangpokpi District Hengbung khoa kun simlai chapang neilou vaichat jeh a lekha sim banjom theilou ding dinmun a um khat ISTV Kuki Channel a producer Paune Haokip in sum le pai kithopina apen ahi. Chapangpa hi Kangpokpi District Headquarters a um vaicha genthei ho le nu le pa neilou ho dia kibol Agape English School Kangpokpi a pol 10 simlai ahi. Simlai chapangpa hi anu le apa thi jouva kipat api toh hahsatah a hung khosa jing lhon ahi. ISTV Kuki Channel a producer pa le Kuki actor minthang phabep janhi chun Hengbung a chapangpa vilin acheuvin, hichea chun chapangpa school admission fee, tuition fee apepeh uvin, chule apinu jong sumin kithopina apeuvin ahi. ISTV Kuki Channel a producer Pauneo in aseina a, khat le khat kithoto hi mihem hina a bol dia lom thil phatah ahin, neilou vaicha ho jong society a sunga um ahiuvin, genthei hahsat jeh a nottham a koilou ding ahi ati. Neilou vaicha ho kithopina lampanga lungsah ihlou ding ahin aseijin chule, hiche chapangpan mabana alekha sim ahin sim banjom theina dia akiseipeh authority henga kithopina apeh jing dingin temna jong aneijin ahi.